ka rak rel colh lai. Matthai Matthai a ngan 11 a hme 28. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mi toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u, cun dinhnak kha nan hmuh lai. Kolosa Kolose a ngan pahnih a hme 16 in ka rak rel lai. Cucaah cun ahohmanh nih nan ei nan dinmi thil kongah siseh, nithiang le thlathar le thlathar puai le Sabbath kongah siseh, phung in serpiak hna hlah seh. Kha bantuk thil hna kha cu hmailei thil a ra lai ding an muithlam men a rak si. A taktak cu Khrih hi a si. Kan relmi Pathian bian kan zate cah Pathian than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tiah cun dinhnak taktak ti hi nihin caan ah hin i hrawm ṭi hna usih ti hi a tlangtar ah ka vun i thimmi a si. Dinhnak tiin kan timi hi dinhnak he tampi um i ni a lin tuk i thingkung tawi ah kan i din ti bantuk te hna inn chungah kan i din a cancan ahcun hika ah a lin tuk caah khan a cancan ah kan va kal tawn i samping kongtai ti bantuk Pudu Plaza kongtai ti bantuk ah kan va lut i aircon tang ah kan i din ti bantuk in caan kan hman caan hi a tampi um i Rangoon hna ahcun kan kal kan kal i a lin tuk cang i zeidah kan tuah tawn ti ahcun Rangoon i atu ahcun si ti lai lo hlan lio i a luancia kum kua kum hra hrawng ahcun yi khe yi yi khe yi ti kha an um lengmang i mah pawl hna sinah khan yi khe yi hrai khat te khi kan va chok i mati cun kan vun ding i Kawlram phaisan 50 hrawng si kan vun din ah khin kan tak te hi a rak dai i a nuam ngai mah kha kan i dinhnak phun khat si ve. I sihmanhsehlaw dinhnak a phunphun tampi ummi chungah nihin caan ah hin dinhnak taktak tiin pakhat te hi vun langhter ka duhmi cu si. I minung hi i dinh a herhmi kan si ti hi pakhatnak ah hin ka vun langhter duh. Zeirungah tiah cun minung hi a ba khomi kan si. Set hmanh hi i dinhter hau cu. Internet line hna hmanh hi ṭha tein hman kan duh si ahcun zan hna hin i dinhter hau. Vun phi i refresh tuah hnu ah khan vun awng ṭhan ahcun a rak ṭha ngaite. Sihmanhsehlaw 24 hour 24 hour 24 hour in thlakhat chung na kan hman si ahcun a hnu ahcun a line ṭha ti lo. Khatik khan a rak si. Kan phone hna zong hi i dinhter hau. A zei paoh hi i dinh hau. Atu JBC kan timi vawlei conak set hna zong khi aa dinh kha a haumi si. A zei thil paohpaoh hi aa dinh kha a rak hau. Cucaah cun Pathian zong nih hin minung caah hin dinhnak hi tuah hi a rak i timh caah zeidah a tuah tiah cun Pathian nih hin niruk chung rian a rak ṭuan i van le vawlei le a chung i ummi thil vialte a ser dih hnuah ni sarih ni ah hin aa din ti kha kan hmuh a si. Cu Pathian aa dinhmi kha Pathian kha a ba tuk caah a si lo. Zeidah a si tiah cun minung nih kan i dinh lai nak ding caah hin Pathian nih hin example caah no nom caah khan Pathian a rak kan dirpiakmi si ti hi kan hmuh khawhmi si. Minung hi a ba khomi kan si ti kha. Cucaah cun zeidah si tiah cun Exodus a ngan 20 a hme pret in pahra chungah zeidah kan hmu tiah cun Pathian nih minung hna i dinhnak caah khan ni pakhat a rak ser i cucu a sermi cu Sabbath ni si. Sabbath ni ah cun nanmah he nan innchungkhar he nan still he rian in nan i din lai tiin a rak ti hna ti kha kan hmuh. Zeirungah a ba khomi minung kan si caah Jesuh le zultu kha Jesuh an tlaih lai zan ah hin he tan thla an cam i Gethsemane dum ah thla an cam. Jesuh thla a cam i a thlan kha thi in a tla ti kha Bible chungah kan hmuh mi si. Cu lio ahcun zultu pawl hna zong he ten thla an cam an cam an cam an cam an hnu ahcun an ba. Jesuh nih a va zoh hna tikah khan an ba tuk caah khan an hngilh ti kha kan hmuh mi cu si. An mit an au kho ti lo, an ba tuk ti kha kan hmuh. Cucaah cun zeiruangah Pathian nih dinhnak te a kan tuahpiak ti cun minung hi a ba khomi kan si. Cun minung hi zeidah kan si tiah cun lung a dong khomi le lungre a thei khomi kan si caah a si. Lung a dong kho lomi rak si u si law, lungretheih zong a thiam lomi khi rak si usih law dinh hi a herh lem lai lo ti hi rian an ṭuan i an i dinh cu zeidah a si ti cun an pumre a theih caah a rak si. Atu cu zeidah a si? Lungretheih, pumretheih timi le lungretheih tin um cu. Kawl nih an timi cu seih thawng dawh ku ci an ti. Minung hi kan lungre a thei tuk si ahcun cu kan lungre a thei tukmi nih hin kan pum hi a rak ṭhih kho. Lungre a thei tukmi cu zeitindah a um ti si ahcun an mithmai in siseh, an thisa in siseh, a der i phunphun zawtfahnak a phunphun zong khi an cungah khan a tlung khomi si. Nangmah le keimah zong kan si. Cucaah cun atu ah zeidah si tiah cun minung hi lung a dong khomi le lungre a thei khomi kan si caah hin Pathian nih hin dinhnak ti hi a rak kan serpiak ti kan hmuh. Siangpahrang ukhatnak dal 19 cang khat in cang li kan rel tikah zeidah kan hmu ti si cun mah hlan ah khan a tuan bia ah khan kan von zoh lai. A ngan 18 hrawng ah kan von zoh tikah 17 18 hrawng ah kan von zoh tikah zeidah kan hmu? Carmel tlang ah khan prophet Elijah le Baal prophet 400 pawl hna kha singkhawnak an rak ngeih ti kha kan hmuh mi si. Cuticun singkhawnak an vun ngeih tikah khan zeidah si tiah cun Pathian a hmanmi nih khan hika raithawinak kan tuahmi hi mei in khangh loin Pathian a hmanmi Pathian sinah khan kan chim lai, a hman dingmi Pathian in a phir kan pe seh, a nungmi Pathian hin a phir kan pe seh ti kha si. Baal prophet 400 nih cun he tin Pathian sinah an Pathian sinah khan thla an cam. Pathian nih a leh ti hna lo. Cuticun an taksa hna zong kha he tiah anmah le anmah harnak an i pe. An Pathian nih hin rak kan zangfah deuh seh law hitin a rak kan zoh lai i kan thi kan hnai e kan si cangmi hi a kan zoh lai i cuticun mei hi rak thlah seh law ti kha an i ruahchan. Sihmanhsehlaw a phi pakhat hmanh an hmu lo. Zeiruangah tiah cun thla an va camnak Pathian kha a nungmi a si lo caah khan rak si. A hnu ah zeitindah a tuah tiah cun prophet Elijah nih khan kahcham ah khan ti a tawiter hna i Baal prophet pawl nih an tuahmi nakin phundang deuh in a tuah. Ti tawih ti tawih hnu ah khan cun mei nih kangh ding kha har ngai mi si cang. Ti timi cu khoika ah dah hmanmi si tiah cun mei thahnak ah khan hmanmi si. Cu ti cu a tawiter hna hnu ah khan Pathian sinah thla a cam tikah vancung in mei a tla i a kang ti kha kan hmuh. Cu tikah zeitindah tuah? Prophet Elijah nih khan Baal prophet 400 kha vainam in a sam hna in a thah dih hna ti kha Bible chungah khan ngakchia kan si lio tein kan rak theihmi a si. Mah kha zeidah tiah cun Ahab le Jezebel nih an theih tikah khan Jezebel cu Pathian prophet a hua tukmi si. Pathian prophet a rak thahtu kha a rak si. A theih tikah khan zeidah si tiah cun Elijah tuahmi vialte le Baal prophet pawl anmah nih an i bochanmi an zumhmi Baal prophet pawl hna a thah hna tikah a theih tikah khan zeidah si tiah cun nihin i thawng kan theih bantukin Elijah cung zongah hin hi thil hi na cungah a tlung ve hrimhrim lai tiin chiatserh in bia a chim i mi a thlah hna ti kha kan hmuh. Cu tikah prophet Elijah cu zeitindah um? Ramlak ah nikhat lamkal ah a kal i a ti. Prophet Elijah cu ramlak ah khan nikhat lamkal ah a kal i hmunphiah thingkung tangah a ra i a ṭhu a ti. A thin kha a phang tuk i a zam i Judah ta a simi Beersheba khua ah khan a phan i hmunphiah thingkung tangah khan a ṭhu i a thih nakhnga Pathian sinah thla a cam. A lungretheih tuk ah khan a thih nakhnga caah thla a cam. Pathian a za cang. Atu cu maw Bawipa kan nunnak kha ka la ko cang tin Pathian sin a thla a cam ti kha kan hmuh si. Hi hi zumtu sawsawh zong si lo. Nangmah le keimah bantuk zumtu sawsawh zong si lo. UU member zong si lo. Israel miphun chung i minung pakhat sawsawh bantuk zong si lo. Siangpahrang zong si lo. Ahodah si? Pathian aw a thei peng i Pathian nih a fial ning tin rian a ṭuan pengmi, thla a cam paohpaoh ah Pathian nih a theihpiakmi prophet lianngan taktak. Israel mi hna nih prophet tampi an ngeihmi chungah khan prophet lianngan taktak ah an hmuhmi, cun Pathian nih a pek fawnmi hna prophet Elijah a si. Profet Elijah amah thah dingah siangpahrang le a nupi nih mi an vun thlah hna i thah dingah an vun kawl taktak tikah khan cun a ṭih tuk i a lungre a thei tuk i a lung a dong tuk i a thih nakhnga caah Pathian sinah thla a cam ti kha kan hmuh mi si. Profet pipi dakaw Pathian aw thei bak mi tuchan ni profet bantuk zong si lo Pathian aw a thei bak mi Pathian nih thla a cammi a ngaihpiak i ti hmanh kha mei in a kanghtermi profet pipi hmanh kha lung a dong ti kha kan hmuh. Nihin chan zongah zumtu kan si tikah hin lung dong khomi kan si maw? Dong khomi kan si. Na lung dong hlah ti men men nan dihmi kan si lo. Lung a dong khomi kan si. Na lung dong hlah mu tiin mi kha thazaang kan pek ko hna nain a chimtu kanmah lila hrimhrim zong kha kan lung dongh caan le kan lung retheih caan hi caan a tampi um ti hi kan hmuhmi si. Cucaah cun zei a si ti ahcun kan pum lawng kan i dinh kha si lo i kan lungthin hrimhrim lungretheihnak le lungdonghnak i kan i dinh ding hi Pathian nih a rak chiah ciami kha a si ti kha kan vun hmuh khawh a si. Cun minung hi piahtana a ngei khomi kan si. Kawl nih an ti cu kum zakhat na nung lai lo ti. Nain piahtana zakhat na tong lai ti si cu. Ni khat man ah hin piahtana hi tampi tawn khawh a si. Tampi tawn khawh a si. Lungretheih vansannak, kan fale piahtana, kan vale piahtana, kan nupi le kan nupi le piahtana, kan nupi le piahtana ti bantukin ka ti tikah hin nu cheukhat nih an duh tawn lo. Nu zong nih piahtana chuahpi khawh a si, pa zong nih piahtana chuahpi khawh a si. Fapa le zong nih piahtana chuahpi khawh a si, fanu le zong nih piahtana chuahpi khawh a si. A caan ahcun kanmah dai ten kan um nain kan um ko ah hin midang nih piahtana he an rak kan kawl khawh. Innpa chakthlang he piahtana chuak khawh a si. Piahtana a leng piahtana a chung piahtana in tampi a ngei khomi kan si. David zong hi piahtana a ngeih tikah Psalm number 55 relnak pali ah David thla chungah zeitindah David nih a ti? Ka lung cu ṭihnak in a khat. An ka thah sual lai ti kha ka phang tuk ti. David hi ralkap ṭha taktak rak si. Hihi Psalm number 55 a ṭial lio ah hin siangpahrang si rih lo. Ramlak i ralkap a rak si lio kha si. Goliath a thah lio kha ralkap hmanh si rih lo cu. Tu a congmi dirhmun te ngakchia tlangval no te pakhat nih Goliath kha a rak thah. Hriamnam ṭha zong aa tlaih lo. Sihmanhsehlaw atu hi hriamnam ṭha aa tlaih hnu ramlak ah ralkap dirhmun a dir hnu ah hin an ka thah sual lai tin ka ṭih tuk ee, ka thinphang tuk ee ti. Ka lung hi ṭihnak in a khat ee ti. Nihin caan zong ah hin kan lung chungah ṭihnak in a khatmi dirhmun in kan um kho men. Zeiruangah ti ahcun a ṭih khomi piahtana a tong khomi minung kan si caah hin dinhnak taktak ti hi kan herh ti hi Baibal nih hin hika ah Pathian mithiang hna profet hna siangpahrang hna nun in a rak kan cawnpiakmi hi kan hmuh khawh mi a si. Cucaah cun Biakam Hlun chungah Pathian nih dinhnak tiin a rak pek hna, a rak kamh hna. A pakhatnak ah zeidah a si? Sabbath dinhnak si. Sabbath dinhnak si. Niruk chung rian nan ṭuan caah nan ba lai ni sarihnak ah i din u. Cu ni cu keimah nih thluachuahnak ka pekmi si. Thianghlim tein hmang u, tiin a rak ti hna. A si. Israel mi pawl nih Sabbath ni ah khan an i din. Nihin caan ah khan Sabbath ni ah aa dinmi Khrihfa zong um si. Cheukhat cu Sabbath ni ah kan i din lo. Zeitik ah kan i din? Sunday ni ah kan i din. A si. Kan pum aa din ko nain lungretheih in lungthin aa din kho lomi minung tampi kan um. Kan pum cu zarhpi ni si off lo awk ṭha lo tin kan off i kan i din. Nain kan lung chungah piahtana pawng sung in a tongmi minung tampi kan um. Buaibainak tete he a tongmi minung tampi kan um. Lungre a thei pengmi kan um. Rian cu kan ṭuan lo zarhpi ni ah kan i din. Nain lungdonghnak in a khatmi kan um. Atu le bang hna ahcun Malaysia hi a har ngaimi dirhmun ah kan phan. Khika lei zong kan phan lo, khika lei zong kan phan lo. Bawmtu le kan ngei hna lo. Zei cozah hmanh nih kan bawm lo. Lungretheih vansang in a ummi minung tampi kan um kho. Cuticun um khawh rak si. Kan pum aa din nain kan lungthin aa din kho taktak loin um kha rak si. Judah mi pawl hna zong mah kha an si. Cun a pahnihnak ah Pathian nih a rak kamhmi hna cu zeidah a si tiah cun Kanan ram i nun. Cucu Joshua a ngan pakhat a hmel 13 chungah khan kan hmuh i keimah nih kan kamhmi hna ram ah khan dinhnak kan kamhmi hna ram ah khan nan lut lai i tin ti. Israel mi pawl hna kha Pathian nih i dinhnak caah a kamhmi hna ram cu zeidah a si tiah cun Kanan ram kha a si ti kha kan hmuh. I sihmanhsehlaw Kanan ram an va phan tikah khan Pathian nih a kamhmi hna ram ah cun an phan ko nain lungretheihnak in an i din maw? An i din kho hlei lo. Buaibainak in an i din maw? An i din kho hlei lo. Pathian nih a kamhmi a ram cu an va phan, a hmunhma cu an phan nain an lungretheihnak in cun an i din kho taktak lo ti kha kan vun hmuhmi cu a si. I cucaah cun Pathian nih a kamhmi hna khi a rak um biakam hlun chungah. Cucu a rak kamh hna nain a ram in rak kamh hna, an ni in rak kamh hna. An ni ahcun zeidah a si? Sabbath ni. A ram in cun zei si? Kanan ram. Sihmanhsehlaw an phan taktak tikah khan an i din kho maw kan ti si ahcun an i din kho lo. Zeiruangah tiah cun Pathian nih program a rak ngeih cu. Program a rak ngeih i cu program a rak ngeihmi cu zeitik ah dah a tlamtling ti cun Paul nih fiang tein rak chim ṭhanmi cu Kolosa a ngan pahnih a hme 16 tunai kan relmi chungah khan. Cucaah cun ahohmanh nih nan ei nan dinmi thil kong ah siseh, ni thiang le thar puai le Sabbath kong ah siseh phung in serpiak hna hlah seh ti. Eidin le puai le thlathar puai e Sabbath ni e dinh ni e timi kong ah khan ahohmanh nih phung in serpiak hna hlah seh. Kha bantuk thil hna kha cu hmailei thil a ra ding a muithlam men an rak si ti. Kha bantuk thil kha cu hmailei in a ra hnga dingmi i a muithlam. Muithlam timi cu zei he dah lo, hmanthlak he a lo. Kawl nih cun a zeih ti zong in ti khawh a si. A zeih a lang si ahcun a thlam te kha a lang si ahcun a tak um ti kha a lang mi si. Hmanthlak kha um si ahcun a minung um ti kha langh khawh theih khawh mi si. Cheukhat cu Australia lei in an sawm hna. US lei in an sawm hna an hmuh bal lo mi si tikah khan zeitindah an tuah ti cun an Facebook chung i an hmanthlak kha print an tuah i leisih ah khan an va dong hna cu airport ah khan hmanthlak kha an zoh i minung kan i palh sual lai ti kha an zoh. Siahui Cungtum kan va dawn lio ah khan Sia Nawl Sang nih a theih cang i van ṭhat si a vei khatnak kan rak sawm lio ah khan kei nan cun ka thei lo mirang ah khan ka rak ruah i anih Siahui Cungtum rak si. A vei hnihnak kan vun dawn ṭhan ahcun zeidah si tiah cun anih cu a sam um lai lo ti kha kan rak zoh i a thluak ṭha ve luchin aa chin ni kan thei kho lo. A rak chuak i kan hnu lei khin a hnupi ah khan amah nih khan rak kan hmu hmasa ka ti khan rak si. I cheukhat cu zeitindah an si tiah cun hmanthlak in an dawn hna. Hmanthlak an zoh tik hna i hitin ni aw an zoh hna i mah hi si an ti. Cheukhat cu Facebook i an tarmi hmanthlak hna kha a ngo deuh, a taktak ah khan a nak deuh ti bantuk te hna si an palh sual le an chuah sual can tete hna zong kha um. Sihmanhsehlaw hmanthlak nih a langhtermi cu a tak um a pum um ti kha a langhtermi si. Hmanthlak ah khan hnangamnak cu a rak si lo. Tahchunhnak ah khan nupi ka ṭhitmi khi amah a pum taktak a tak khi ka ṭhitmi si, a hmanthlak khi ka ṭhitmi si lo. A hmanthlak ka vun zoh ah khan cun aw ka darling i hmanthlak si ti cu ka fiang nain mah hmanthlak kha i rinh awk a ṭha lo kha kha si. Lese i an dawnmi zong kha hmanthlak an i ken nain a biapi tuk nain an va dawn taktakmi kha a hmanthlak si lo i amah a pum taktak kha a rak si ti kha kan hmuh. Hika zongah hin Paul nih fiang tein a chimmi cu thlathar puai le Sabbath ti bantuk kong kha buaipi, buaipi tuk hlah u, phung zong ser hlah u. Zeirungah tiah cun mah vialte kha cu a ra lai dingmi i a muithlam a si, a hmanthlak a si ee, ti. Cucaah cun atu cu a ra lai dingmi tin hmanthlak nih a langhtermi pa kha a ra cang. Ahodah a si? A taktak cu Khrih hi a si ti. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Biakam Hlun chungah cun thlathar puai in aa lang. Biakam Hlun chungah cun Sabbath ni tiin aa lang. Sihmanhsehlaw atu ahcun a hmanthlak cu a rak i lang cang. A taktak cu Khrih a si ee ti. Cucaah cun Sabbath ni ah khan i dinh taktak awk kha a rak ṭha lo. Jesuh Khrih a ra laimi Jesuh Khrih langhternak muithlam lawng kha a rak si i cun Kanan ram timi ram chungah khan an va kal tikah khan i dinh taktak awk a rak ṭha lo. Ziah ti cun Kanan ram ah khan ral he tin an do rih cu. Kanan ram chungah he tin ral an do he tin buaibainak he an khat rih. A ram ah khan i dinh taktak awk khi a rak ṭha lo. Cu Kanan ram nih hmanthlak bantukin a langhtermi hmanthlak bantukin langhtermi si a taktak cu Khrih kha a si ti kha kan vun hmuh khawh mi si. Cucaah cun dinhnak taktak chungah hin zeitindah kan i dinh khawh lai? Cu dinhnak taktak cu zeitindah kan co khawh lai? A pum cu Khrih a si cang. Cu chungah zeitindah kan i dinh khawh taktak lai? Lungretheihnak chungin, vansannak chungin, pumretheihnak chungin, piatana pawng sung he lungdongh vansannak chungin zeitindah kan i Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi cu a pakhatnak ah zeidah a si? Pathian kha i bochan law ti. Sam number 37 relnak pathum in panga chungah Bawipa cu i bochan law ṭhatnak kha tuah u ram chungah hin um u law him tein khuasa u. Bawipa kha i bochan law ram chungah him tein um law ti. Bawipa i bochan cu ram chungah him tein um khawhnak si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian an i bochan lo tikah khan Israel mi pawl hna kha Pathian nih dinhnak ca a kamhmi hna Kanaan ram cu an lut khawh nain him tein an um kho lo. A ram chungah cun an va lut, a vawlei cu an va lamh. Nain Pathian bochannak kha an ngeih lo tikah khan a ram kan phanmi ah khan a za cang rua tin an ruah i an i din kho taktak lo. Cucaah cun i dinh khawhnak taktak hi khoika ah dah a si tiah cun Khrih i bochannak ah khan si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. A hme palinak ah Bawipa kha i bochan u law nan, nan lungthli tum kha an pek hna lai. Cun a panganak ah na nunnak kha Bawipa pe tuah, amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Hi a hme pathum in panga chungah hin i bochan law, i bochan law ti vei thum tiang atu le tu te a nolh ṭhan lengmang. A biapi lomi hi nolh phung si lo. A biapi sai lomi hi atu le tu a nolhmi kha cu biachimh kan thiam lo caah khan rak si deuh. Hika ah zeiruang ah dah i bochan u ti hi a nolh lengmang ti cu a biapi tuk caah a si. A pakhatnak ah him tein umnak si. A pahnihnak ah amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Pathian kha kan i bochan si ahcun Pathian nih a kan bawmh lai. Pathian nih a kan bawmh si ahcun zeizong vialte hi daihnak le lawmhnak in a khat ko ti hi kan hmuh khawh a si. Cucaah cun Pathian kan i bochan si ahcun Khrih dinhnak taktak a simi chungah hin him tein kan i din khawh ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi cu si. A pahnihnak ah Pathian ah dai tein um. Pathian ah khan Pathian chungah khan dai tein um ko ti hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Israel mi pawl hna Egypt ram in an chuak. An chuak i tlawmpal ah Faro nih khan chuak u law a ti hnu ah khan an chuak mi si cang i an chuak i tlawmpal ah khan Faro a lungthin kha a phauh pian ṭhan. Israel mi pawl hna kha a dawi ṭhan hna lai i vainam in ka sam dih hna lai ti a ralkap he rangleng he an dawi hna. Israel mi pawl cu an i lawm tuk i an kal an kal an kal i khoika dah an hman an phan rili sen an phan. An hmai ah rili sen nih a kham hna. An hnulei in Faro le a ralkap vainam he an ra ṭhan cang. Li le cantiang he an ra ṭhan cang timi an theih ṭhan hawi. An chuak hmasa lio ah khan an i lawmh tuk, an i nuam tuk nain atu cu lungretheihnak in an khat ṭhan cang. Moses kha zeitindah an ti? Zia Egypt ram ah thlan um lo caah maw hika ah na kan chuahpi? Atu kan hmai ah rili sen si, kan hnu ah Faro le ralkap an si. Zeitindah kan um lai? Tin Moses, Moses tu kha a phunphun i an volhpamh i chit an serh ti kha kan hmuhmi si. Exodus 14 chungah khan kan hmuh. Cu tikah Moses nih Pathian sinah thla a cam i Israel mi pawl hna kha zeitindah a ti hna? Rili sen hmai ah khan an dir i zeitindah a ti hna? Israel mi pawl hna fek tein dir ko u ti. Pathian ah khan fek tein dir ko u. Pathian nih zeidah a tuah lai timi kha zoh ko u a ti hna. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian nih zeidah a tuah lai? Israel mi pawl nih zeidah an tuah khawhmi um? Zeidah an tuah, zeihmanh tuah khawhmi um lo. Mah lio caan ah khan an tuah khawh bikmi cu Moses zai hnawh a si. Pathian sinah bia ṭhalo chimh kha si. Zeihmanh an tuah khawhmi um lo. An hnulei ah an kir lai, an hung, an sam hna lai. An kal lai, rili sen ah an pil lai, an thi lai. Zeihmanh an tuah khawhmi um lo. Zai lawng kha an tuah khawhmi si. Cu lio ahcun zeitin a ti hna? Fek tein um u, dai tein um ko u. Pathian nih zeidah a tuah lai timi kha zoh ko u. Nihin i nan hmuhmi Egypt ralkap pawl hna hi nan hmu ti hna lai lo ee tiah an ti hna. Cuticun Pathian nih a khamh hna ti kha kan hmuh. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah hin a biapi tukmi cu zeidah a si tiah cun he tian va ṭan len khi thlacam i ṭan cu a ṭha tuk ee. Bible relnak ah ṭan cu ṭha tuk ee. Sihmanhsehlaw a si lo si lo i va ṭan lennak in Pathian ah khan dai tein um hi a ṭha bikmi si. Piatana phisinnak lam si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Hika zongah hin cucu si. Cu tikah khan Pathian nih an piatana vialte kha a phisin piak dih hna ti kha kan hmuhmi si. Psalm number 37 relnak pasarih chungah Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law ti. Pathian hmaiah khan dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngah ko. Israel mi pawl hna le Moses nih an rak ton ciami piatana kha Sam caṭialtu nih a zoh tikah khan a ṭha bikmi cu zeidah a si ti kha a theih a phi kha. Pathian hmaiah khan dai tein um i Pathian nih zei rian dah a ṭuan lai timi kha i ruahchan zoh peng kha si. Nihin kan nunnak zongah biapi tukmi cu thla kan cam lai, Bible kan rel lai, a ṭha tuk. Hi pin le ah hin cun a si lomi ni la ni he te vih khawh hi a ṭha lem lo. Cu nakin cun Pathian ah khan dai tein kan um i Pathian nih zeidah rian a rak ṭuan lai timi hi kan zoh si ahcun cucu kan ca a ṭha bikmi si. Kawlram ca zong a ṭha bik cu US ca zong a ṭha bik. Trump nih Biden nih ba ngia kan timi kanmah Laimi aw pakhat zeihmanh thil hi aa thleng lo. Kawlram zong a khan mah kha si ko. Zeihmanh aa thleng lo. A ṭha bik hna rua tin a ṭha bik mi an si rua tin kan vun thimmi hna zong khi a chia bik an si kho cu. Chim awk an ṭha lo. Cucu cucaah cun Pathian hmaiah khan dai tein um i Pathian nih zeitindah kan ram caah rian a ṭuan lai i kan chungkhar caah rian a ṭuan lai i keimah ka nunnak caah rian a ṭuan lai ti hi hngah hi a ṭha bikmi si ko ti hi Baibal nih cun a kan cawnpiakmi a si. Cun zeitindah dinhnak taktak hi kan hmuh khawh lai? Pathian nih a ka umpi ti hi ṭha tein i hngalhfian a hau. Pathian Bawipa nangmah nih rak ka umpi ko timi nakin nihin caan ah biapi tukmi cu Pathian Bawipa nangmah nih na ka umpi caah kaa lawm. Pathian nih a kan umpi cu Pathian nih a kan umpi mi kha hngalhfian a hau. A kan umpi mi kha hngalhfian a hau. Zeiruangah tiah cun kan Pathian hi Emmanuel Pathian si. Hallelujah. Jesuh Khrih a chuah lei ah khan min an pek cu a min ah Emmanuel a si lai. Emmanuel ti cu zeitinak si? Pathian kan sinah a um. Nihin caan ah Pathian kan sinah um. Cu Pathian kan sinah a ummi kha kan i hngalhfian a hau. Kanan ram an luh an luh hlan ah Moses nih hitin rak ti cu Bawipa kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah hika hmun hin rak kan thawhter hlah Bawipa kan sinah na kal ve ding a si lo ahcun tin ti Pathian nih a lehmi cu na sinah keimah ka kal lai i teinak kan pek lai na sinah keimah ka kal lai Moses kha Pathian nih a kalpi bak cu umpi bak cu nihin caan zong ah hin zumtu hi Pathian nih a thlarau thianghlim in a kan umpi peng. Hallelujah. Cucu fiang tein kan nunnak nih a theih fian ding hi biapi tuk mi si. Mirang nih cun zeitindah an ti? Feel the presence of God. Pathian umpinak kha theih na fian ding kha biapi mi si. Pathian nih a kan umpi ti hi kan hngalh fian a si si ah khan cun zeidah si ti cun Khrih Pathian dinhnak taktak Pathian a kan pekmi ah khan kan i din kho lai. Cun a palinak ah Jesuh sinah kan panh hi a herh. Jesuh sin kan panh hi a herh. Voikhat ah Kalaymyo ah bawi pakhat ka len. Ka len i ka kal i bia hna kan i ruah i a ṭhutnak a cabuai cungah hin ca a tarmi cu Luyin ta pyo ba ti kha si. Tampi bia chim hlah u mu. Zeticun caan an ngeih khawh lo si lai cu bawi cu an rian tam i luyin ta pyo ba na duhmi kha fiang ten chim ko ti kha si. Tar i ka zoh i ah hi a saupi len awk ṭha lo ka ti i kei zong nih tabaw ka pauh colh a chim hlan khan cuticun ka herhmi kha chim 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 i cun bia kan i ruah i cun a ran in ka ṭin ve. Cuticun rian kha tuah dingmi ṭuan dingmi tampi a ngei caah khan si. Khati khan cheukhat bawi pawl nih khan ca an ṭial tawn. Cun cheukhat nih cun zeitin dah an ti tawn ti ahcun Kawlram ah khin ca a tam ngai. Mifim nih ca an ṭialmi kha mihrut zong nih cun kan i lak ve i kan inn hna ah khan kan ṭial tawn i kan ṭialmi cu Luda Laba piatana khawmala ne ti kha si mu. Mah Kawlram ah kan uar ngaimi si. Ho ho paoh nih khin va ṭial cio khi si. An inn van pang ti bantuk hna ah an ṭial cio mi si. Tampi kan hmuh bal a si. Minung cu minung pakhat ke can saupi pek ti hi a har ngai caah khan tutu ne lu yin ta pyo ba ti kha a hman bak mi si. Cun minung hi piatana a duhmi pakhat man kan um lo. Kanmah le kan chungkhar man hin piatana hi phisin cawk lo si cu mu. Midang piatana i khinh chih cu a har tuk mi si. Cucaah cun zeitin an ti hna? Buaibainak piatana cu kan sinah ratpi hlah u. Nangmah lawng kha rak ra ko, luda lava piatana khawm ala ne ti kha hman tawn mi si. A hmaan mi si minung dirhmun in cu a si. Sihmanhsehlaw kan Pathian hi minung a si lo caah hin zei bantuk piatana hmanh nih a za tein i khinh ding ah hin ready si dih. Na piatana hi zeitluk in ngan hmanh sehlaw na piatana kha a liang cungah i khinh ding ah hin a fawi tuk a ti. Ṭuanvo la kho peng mi si. Cun kan Pathian nih hin tutu ne luyin ta pio wa ti zong kan ti lo. Thla kan cam ah hin cheukhat nih nazi pakhat chung an cam zongah Pathian nih ṭha tein ngaihpiak hna. Cheukhat nih camzia thiam lo tuk ah khan minute pakhat hrawng thlacam hmanh ah khan Pathian nih a ngaihpiak hna. Cheukhat cu an kaa in an chim ngam lo i an lungthli tein an cammi zong khi Pathian nih a theihpiak dih hna. A za tein Pathian nih a tawi tuk ti zong ti bal lo i a sau tuk ti zong ti bal lo. Nain lungthin taktak in Pathian sinah chimmi paohpaoh hi Pathian nih a theih dih ti kha kan hmuh a si. Cun Pathian nih hin nangmah lawng hi rak ra law na piatana hi ratpi hlah tin zeitik hmanh a kan ti lo. Kanmah he kan piattana he kan sualnak he kan ane che he a zei paohpaoh kan thurhnawmhnak he a zei paohpaoh hi rat ding hi Pathian nih a kan welcome pengmi a si. Pathian min thiang thangthat si ko seh. Cucu khoika dah kan hmuh khawh? Hmasa ah khan ka rak rel cang. Mathai a ngan 11 a hme 28 chungah rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Re a theimi nih a herh bikmi zeidah a si? Dinhnak a si. Thil a ritmi nih vawlei thil cu si lai lo ee. Facang tunpi i cawi in cu si lai lo ee. Nain piahtana, buaibainak, lungretheihnak, thilrit mi tam thil kan i khinh. Cheukhat cu zan hna kan i hngilh kho lo cu. Lungretheihnak ruangah atu hi aa hngilh kho lomi minung tampi an um lai. Zan ah aa hngilh khawh lomi, sun ah aa hngilh khawh lomi minung tampi an um lai. Nai hna cu ka ruatmi cu Daw Aung San Suu Kyi te hi atu lio hi cun an i hngilh kho bak lai lo ti kha ka ruat ngai. A si, an hngilh kho lai lo. Zei nih dah a tei lai, zei nih dah a sung lai ti kha he ten an ruat lai i Taingyintha pawl nih hin me an ka pe hnga maw ti bantuk te hna a ruat lai i lungrethei ngai ve ko lai. Thil a ritmi nih kan herh bikmi cu i dinhnak hi si. Biatana a ngeimi nih kan herh bikmi cu zeidah a si ti ahcun lungthin i dinh hi si. Lung a dongmi nih kan herh bikmi cu i dinh hi si. Cucu Thil a ritmi, re a theimi, sual palhnak he a khatmi, lung a dongmi, van a sangmi vialte zeitin a ti? Ka sinah ra tuah u, keimah hi rak ka panh tuah u. Dinhnak kan pek hna lai. A kan pek dingmi dinhnak cu nazi wet dinhnak lawng si lo. Minute panga dinhnak zong si lo, nazi pakhat dinhnak zong si lo, nikhat dinhnak zong si lo. Jesuh nih a kan pek dingmi dinhnak cu dinhnak taktak a si, a zungzal dinhnak si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Zan khat lawng dinhnak zong si lo. Chuncheu dinhnak zong si lo. Ka seinam i bei ul. Kei cu nunnem le toidor ka si caah ka nawl hi i cawng ve u te. Nunnemmi le toidormi ka si caah ka nun hi rak ka cawng ve u law te. Nunnuam nem le toidor in kan um ding zong hi a kan duhpiakmi si. Cun a hnuah cun dinhnak kha nan hmuh lai. Nunnem le toidor in nan um si ahcun dinhnak taktak hi nan hmu ko lai. Dinhnak taktak hi keimah hi ka si. Keimah sinah in ra ko u. Lungretheih vansang lungdong rethei thilrit mi vialte hna ka sinah ra u. Nan sualnak nan palhnak he ka sinah ra ko u. Tiin a kan sawmtu Pathian a si ti kan hmuh khawh a si. Cucaah cun vawlei cungah hin dinhnak a phunphun um. Nain dinhnak taktak cu pakhat lawng um. Cucu hodah a si? Khrih hi si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Khrih chung lawngah hin zumtu kan si ah kan i din kho. Zum lotu kan si zongah hin Khrih sin lawngah hin dinhnak taktak cu um. Amah Khrih hi kan i dinhnak a si ti hi nihin ah kan zaten kan i hrawm khawh tawk Pathian bia siseh law kan zate ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei si ahcun hmaizarh zongah Punghman tein can hman tein Pathian thangṭhatnak le Pathian biaknak kha online in kan ngeih ṭhan lengmang hna lai. Rak kan telpi hram mu ti hi a hnu bik ah sawm i vun chim ka duhmi si.